The Canadian Franglish language. Le franglais canadien. Words and phrases. Bonjour. Hi. Bonjour, hi. Allô. Bon matin. À prochaine. Bye. La tuque. La pinotte. La malle. La scratch. Le char. La scrap. Le fun. Live. La joke. Pas filé. Cédulé. La canne. Checker. Pogner un flat. Le set de clés. Allah. Ya. Yé. Est. Chu. Suis. Achumé. À cette heure. Bienvenue. Caller. Le breuvage. Choquer. Le party. Pacter. Se tirer une bûche. Le déjeuner. Le dîner. Le souper. Sample text. Hey, long time no see. Oui, je sais. Comment ça va? On est trop chanceux that we got a table outside. Right. I mean, you have to sit on the terrace for a 5 à 7 when the weather is this nice. Where did you lock your bike? Oh, I actually took the metro and then walked. J'ai pogné un flat près de chez moi, so I left my bike at home. J'avais pas de spare. Oh, okay. Well, we can walk back together later then. How are things? Comment ça va à job? Perfect. Yeah, work is going really well, thanks. J'aime vraiment mon équipe, tout le monde est vraiment chill, and we all get along. Puis toi? How's school? Oh, that's great. Having a good team is key. T'as pas besoin d'être ami avec tes collègues, obviously, but getting along is definitely a plus. Yeah, exactement. I'm still pretty new, so on va voir. Mais comment ça va à l'université? Good. Ouais, c'est tough, puis je suis tout le temps fatigué, mais c'est vraiment le fun. So far, my classes are all interesting and my professors are all pretty good. I'm only taking 4 classes this semester parce que je travaille à temps partiel. But things are going well. Ah, c'est vrai. I forgot that you work at a café la fin de semaine. Yeah, I'm a tired student who makes copies for tired students on weekends.